ND News, ND Loke bo ta buska, loke bo ta buska. Un saludo cordial especialmente na tur nos coleganan y tambe na tur nos televidente y a la vez oyentenan di Energia Nobo 96.1 FM. Ami Luis Miguel de la Cruz y henter e team di ND Production directamente for di isla di Corsou ta cuminsa di inmediato cu informacionnan mas importante. Dia di awe ta tin e oportunidad cu dos di e detenidonan di e gran caso Troya cu ta over di labamento di placa a haña oportunidad pa bay cas y nos a haña e chens pa por a combersa cu Norman Serfo over di esaki. Tin den e caso aki cuater sospechoso na Corsou. Troya por cierto ta un caso grandi di labamento di placa cu ta wordo investiga door di Hulanda, door di Landelijk Parket na Rotterdam hunto cu Ministerio Publico y Polis di Kòrsou, pero ta un investigashon hulandes. Tin kuater sospechoso na Kòrsou, un na Miami, un na Amsterdam. Ami por papia solamente di esnan aki na Kòrsou, nan ta kuater. Tin unu ku ta na kas awor aki, ku ta e gerente di e negoshi, NG, 78 aña di edat. E ta na kas, pero tin un órden di detenshon, pero fiskal a preferá di lag'é na kas, mirando su salú ku ta vulnerabel, dus a prefera di laga e cas, a kita su pasaporte fo'i dje y e mester keda disponibel pa polis. Tin tres otro sospechoso, tur tres ta cera te na e momentonan aki, pero a caba di bin un cambio den esaki. Di e tresnan aki nan mester a presenta ayer na hues comisario cu a huzga e detencion y a duna nan tur tres ocho dia mas cera. Auminta, Hues Komisario a kaba di disidí ku un di e hòmbernan, SCO, un hòmber di Kòrsou, yu di Kòrsou, por bai kas awe mèrdia diesdos or. Pero, bou di sierto kondishon, entre otro e mester keda disponibel pa hustisia i e no mag ta envolví den otro kasonan hudisial. Dus e no por haña su mes den problema miéntras ku e ta na kas komo sospechoso. E ta keda sospechoso den kaso Troya. Dus tin kuater sospechoso na Kòrsou. Un djis ki dierosor tin dos señor na cas, nan ta keda sospechoso y tin dos cera, un di India, un di Venezuela. Nos ta nifica cu posiblemente si los pais sigui traha riba e casonan aki pa un posible huicio por nan? Si, esey ta sigur. E caso ta den un estado trempan ainda. Tabata. Laga mi wak e fecha precies. Seis di juli nan a keda detene, dus awor e investigacion ta andando. Tin cierto pruebanan caba cu Ministerio Publico di Hulanda tin den e caso aki. Di mes akinan e sospechosonan, tanto esnan cu ta cera como esnan cu ta na cas, a keda scucha caba diferente bia. Dus awor e caso ta wordo prepara y dado momento cu bin un huicio e lo bin na Hulanda. Dus e ora e sospechosonan akinan probablemente tin cu bay Hulanda.